bukan Didi Kempot kalau itu. Kempes. Megang mic kenceng bener. Oke. Terus kita latihan nih. Gua protes boleh nggak? Kenapa? Masa gua dapet gilingan kelapa begini? Ya kenapa? Ini model baru gitar. Oh iya. Stop! Ini bagaimana sih? Ini sekarang panggung The Beatles malah campur. Ini kita jiwanya dangdut, Om. Untung kamu yang nyampurin. Kan biar disawer. Ya mau sih, pakai nggak pakai duit nyawernya, pakai cinta aja deh. Meng, mau ngapain deh? Dia menyanyi campur sari, mas saya kan panggung The Beatles. Cewek? Hah? Dia ibu emang cewek dia. Dia Sari namanya. Bukan Sari, campur sari itu bukan. Grup. Campur sari itu jenis musik, campur sari. Nah lo masuk jadi campur aduk. Kita ini kan The Beatles. Bukan. Gua ini adalah John Lemon. Lu siapa? Lu? Woi, lu siapa nama lu? Kita nih grup. Lu ngapain nanya gue? Kan lu udah tahu satu grup nih gue. Supaya pemirsa tahu. Nah, lu siapa namanya? Nah, ini dia nih, Caca Handika. Lu siapa? Siapa? Bukan Caca Handika. Gua kan grup lu. Iya, The Beatles ya. Gua dikejar. Nama lu? Gua dikejar kayak grup Citayam. Bisa sendiri. Nama lu siapa? George Harrison. George Harrison. George. George. Gue ngeliatin lu begitu jadi kayak keong laut. George Harrison. Harrison. Lo nih, lu siapa tadi siapa? Apaan lu? Gua ini pimpinan Beatles. Lu diatur gak mau banget lu. Lu tahu. Ini gara-gara nama bisa botak semua nih. Coba kembali ke habitatnya. Nih. Sawernya mana bang? Hah? Sawernya mana? Nih aslinya Didi Kempot nih. Itu bukan Didi Kempot kalau itu. Kempes. Megang mic kenceng bener. Oke. Terus kita latihan nih. Gua protes boleh nggak? Kenapa? Masa gua dapet gilingan kelapa begini? Ya kenapa? Ini model baru gitar. Oh iya. Apaan? Iya. Lu drum. Lu pakai tuh. Lu drum. Drum. Drum siapa? Drum. Drum lu siapa? Drum lu siapa? Oke. Okay. Gitar lu siapa? Hah? Lu George Harrison ya? Harrison. Paul McCartney, lu bisa diem nggak? Bisa diem nggak? Jackson. Udah siap. Jackson bukan dari tadi, orang lagi dialog udah gedebak-gedebuk. Paul McCartney itu kidal. Hah? Kidal. Kidal kayak Nyi Roro. Itu kidul. Ya, kidal. Kebot. Kebot. Nggak ada pamali emang begitu dianya. Memang begitu. Diam. Hejut ya, hejut. Jangan lupa hejut. Oke. Apa lagi sih, Pak? Ya jangan lagi. Kru pakai ada yang naik. Ini kita pentas di Parung. Hah? Ya. Hei. Ayo. Ayo. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ini vokalis ya, gua masa dipunting. Orang dari Hey Jude campur sari lagi. Tadi, campur sari lagi. Awal udah bagus tuh awal. Ini lama-lama gitar gua jual, gua pulang kampung nih. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini John Lennon. Hari ini saya mengadakan pengobatan gratis. Oh, dari mulai asam urat sampai asam Jawa. Kita akan praktekkan di situ, ada yang siap dipijit. Alternatif tempat pengobatan. Pak. Ini biji saya sakit nih. Bu Neneng baru datang. Bu Neneng. Ini Pak, aku Mimin si pelayan seksi. Kira-kira udah lu sana deh. Orang mules kan. Ngomongnya John Lennon ngomong kayak orang mules. John, yes. Kira-kira mau pesan minum apa? Apa aja? Ada, ini ada menunya, boleh dilihat. Apa aja? Menunya menu doang. Ini menunya, coba dilihat, pilih. Ya tapi kan mesti situ ada minuman, makanan, apaan gitu. Isinya apa? Lu bisa diem? Hah? Bisa diem gak sih lu? Orang geratak bener. Namanya orang hidup. Ya tapi hidup-hidup juga biasa-biasa aja dong. Biasa gimana? Hidup ya harus bergerak. Iya bergerak tapi yang nggak biasa aja. Joko, Barbie pusing. Siapa Barbie? Saya. Ah, boneka pasar gembrong lo. Barbie pasar gembrong. Diembak. Enggak, itu jadi gue perasaan pestol tapi kayak orang didemuk loh. Demuk. Hei, demuk apaan? Kali penonton anak muda, demuk apaan demuk? Lo kalau nggak tahu demuk lo berhenti dari orang lo. Jadinya apa, mangga? Pisang apa jambu? Mangga. Ul, lo yang nyanyi dong. Ya udah, enak deh nyanyi. Udah lo. Coba lo ambil lo, Pak udah nyanyi aja. Bentar, deh bende pesan makanan dulu. Iya. Coba lo nyanyi yang enak deh. Cek, one, cek. Ya. Oh. Oh.